37 lokho taka ADC prosason theke rang khoros khaiye borok 27, 28 tarik London o thangwi 30 tarik, 31 tarik naki bora jaga bung chini heritage je culture no phunuknai. Puilano lamsogo Kokborokni khorang naitongnai joto mare tei kichingsongno. Phaidi haikhe tinini Kokborok koktwmarok saimanlaianw. Tokma twima se din korosiro, phiyaba Bangladeshirok raida chaya twi khlainai, chini Tripura hasteo phainai tongthai swnamwi tongphailaimani omo hai sal din koroliya. Tini haino hai Chakma bosongni kwbangma Bangladeshirok raida chaya twi khlainai chini Tripura hasteo brung brung haphaimani mangpilirok chwng nugwino mankha. Haikhe tini Amtoli police bai khorokchitham Chakma bosongni borokrok raida chaya twi khlainai Tripura hasteo haphaimani manjakha. Haikhe chwng jotono saimano, 19 May 2025 o chini Home of Affairs ni bwkhaktwi kaisa saklai rijakmani 30 dini bisingono Bangladeshirokno teisa Bangladesh o kiphilwi rohorjaknai hwnwi. Phiyaba o notification nongkhormani yagulo chini India ni kwrwng kwrwng thairogono Bangladeshirokno kiphilwi rohorjagwi tongo. Example, nini India ni bisingo tabuk Delhi o hindi, Orissa o hindi, Gujarat o hindi, Assam o hindi, kwbangma thairogono o Home of Affairs ni bwkhaktwi notification nongkhormani yagulo action naharjagwi tongo. Haikhe chini Tripura hasteo hwnkhe tamni bagwi siring, omo khorang tisajak lukurok. TTAADC o kwbangma Bangladeshirok chini Tripura hasteo habwinai chini TTAADC ni bisingo kwbangma raida chaya twi khlainai nok huk tangwi tongphaibaikha. Phiyaba TTAADC haphang tabukbo siring mungsa khorang tisaya. Haikhe Tipra Mothani simi kisa misa khorang tisamani bo chwng nugo. Phiyaba chini Tripura o kwbangma political party tongo. Election gana kha hwnkhe no chini lukurokni bagwi, chini borokrokni bagwi hamkraini kok sao. Phiyaba Tipra Motha simi tini tam bagwi khorang tisana nang? Kubuni party rok tini tam bagwi khorang tisaya, tamni bagwi siring, tamni bagwi nilar, abo lukurok tabuk swnglaijak. Haikhe lukurok omo bo swnglai tonglaio je CAA no twinai khorang tisanairok, NRC no twinai khorang tisanairok, tabuk borok biyang, tamni bagwi borok siring, tamni bagwi khorang tisaya, abo lukurok swnglaijak. Haikhe chwng jotono saimano Ramchandra Ghat ni MLA borom gwnang Ranjit Debbarma kwbangma thairokni mung khuwinai chini Home Minister ni thani bo koktun swikha, chini Tripura hasteni montri bokhorok Doctor Manik Saha bini thani bo kwbangma koktun rok swikha, Bangladeshi jara raida chaya twi khlainai chini Tripura hasteo bo bo thairogo habwi tongphaibaikha, aborokno mung khuwinai koktun swinai rohormani yagulo bo tini bai khe sal chiba lai thangkha, phiyaba tabuk phano Tripura hasteo mungsa action naharjakmani nuklaiya. Haikhe lukurok omo bo teibo khorang tisai tongo je BSF rok rang nanawino Tripura hasteo Bangladeshi rok habwi mano, BSF rok gusawino tini Tripura hasteo Bangladeshi rok raida chaya twi khlainai phainai tini aswk jora twi pungbaikha hinwi bo lukurok salai tonglaio. Haikhe 2023 election o bahaino o Bangladeshi rok fake document swnamwi nai, fake voter ID swnamwi nai election rwlai tonglaio hwnwi bo lukurok sai tonglaio. Omo hai kheno Assam rogo bahaino kwbangma kwrak action naharjagwi tongo. Assam ni CM Himanta Biswa Sarma bo haino bo kaisa operation launch khai rwkha je o Bangladeshi rokno rwkhlainani bagwi. Haikhe chini Tripura hasteo hwnkhe tabukbo tamni bagwi siring? Chini neta kotor hinjaknairok tamni bagwi kok thaisa saya? Chini Tiprasa MLA, chini TTAADC ni haphangrok tamni bagwi tabuk action naharya, mungsa kok thaisa saya, aborokno tabuk lukurok khorang tisalaijak. Phaidi haikhe tei kaisa Kokborok koktwmani bwkhak thanglaisiwanw. Chwng jotono saimano tabuk TTAADC o rang short hwnwi. Tamni hinmale state government TTAADC no rang rohorya hwnwi bo salaio. Haikhe TTAADC ni bisingo je job khlai tongnairok borok retire wngwi pension wngbaikha. Haikhe borokni retire eba pension ni rang rwui manya wngwi tongo tabuk TTAADC haphang. Haikhe obono twinai TTAADC ni CEM, haikhe ba ex CEM Radhacharan Debbarma khorang tisaka. Tamni hinmale obo hai rang short wngwi pension riwi manya wngwi tongmani jorao se bubagra tei kwbangma MLA, MDC rok TTAADC ni bwkhaktwi culture, heritage culture phunukna hwnwi London o thanglaimani mangpili rok chwng nugwi mano. Haikhe O jaga obono khorang tisakha ex CEM Radhacharan Debbarma, TTAADC hapang rang short wngwi pension riwi manya se wngwi tongkha hinkhe, omo hai jorao bahai khe chini culture no phunukna hwnwi 27 28 lokho tega rang swbainai London o thang, abono twi belai no chajakliya chini kwcham TTAADC ni ex CEM Radhacharan Debbarma. Suja kok bai sana thangkhe, omo hai rang short wngwi pension riwi manya wngwi tongmani jorao borok 27 28 lokho tega rang khibiwi nai TTAADC London o thangmani, abo belai khe gothokjakliya ex CEM Radhacharan Debbarma. Tamoni hinmale o pension thangnairok kwbangmano rangni short wngwi tongo. Baksa dukan bangkhe rwui manya, baksa bwsa bwtwino kaiwi manya, baksa ba nangmani jorao rang rwui manya wngwi tongbaikha o TTAADC ni bisingo pension thangnairok. Haikhe omo hai jorao bubagra London o thangmani belaino chajakliya ex CEM Radhacharan Debbarma. Phaidi haikhe tei kaisa Kokborok koktwmani bwkhak thanglaisiwano. Chwng jotono saimano 2026 o tewisa chini India o delimitation wngnai. Haikhe o delimitation wngkhe chini Tiprasarokni hai khe ba chini ST seat koita barinai bariya, abo to jorano kok sanai. Phiyaba ST seat bariya hwnwi tongma bai simi wngya, ST seat no bari rwnani bagwi khorang tisanani nangnai, Tiprasarok thansa tongna nangnai, sanani nangnai hwnwi tini haino hai Twiwandal, Kathalia, Donpur, Mirzapur kwbangma block level rok mili lainai, general seat no koita ST seat swnamnai hwnwi Tipra Mothani kwbangma adongrok kokchap panda khlailaikha. Haikhe tini aswkno wnglaisinai, norokni khani muchungmarok norok tola comment khlai saimano. Haikhe tini video aswkno wngsinai, norok video no puila simi paithak jora naitongmani bagwi norokno hambai belai belai kheno.